Чӑваш Ен наци телевиденийӗн эфирӗнче ҫӗнӗ хыпарсен ятарлӑ кӑларӑмӗ. Студире Надежда Яковлева, сывлӑх сунатӑп. Чӑваш Енре пӗр талӑкра 27 ҫын коронавируспа чирленӗ. Диагноз лартнисен йышӗ 262 ҫынна ҫитнӗ. Вилнисен шучӗ улшӑнман, 5 ҫын пурнӑҫран уйрӑлнӑ. Сывалнисем 14-ӑн. 1568 ҫын анализ кӑтартӑвӗсене кӗтет. Шупашкарти тӗп больницӑри терапи уйрӑмӗнче сипленекен пӗр пациентӑн ака уйӑхӗн 13-мӗшӗнче коронавирус диагноз ҫирӗпленнӗ. Кун хыҫҫӑн 23 ҫынна кунтах карантина хупнӑ. Вӗсенчен 16-шӗ медицина ӗҫченӗ. Вӗсемпе Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев видеоҫыхӑнупа хутшӑнчӗ. Тухтӑрсем пӗлтернӗ тӑрӑх, вӗсем чир хӑрушлӑхне ӑнланаҫҫӗ, ҫавӑнпа лару-тӑру лӑпкӑ. Кунта сипленекенсем те, ӗҫлекенсем те пурте вирус пуррипе ҫуккине пӗлме анализ панӑ. Чир никамӑн та ҫирӗпленмен. Тухтӑрсемпе медицина ӗҫченӗсем малтанхи пекех кунта выртакансене сиплеҫҫӗ, мӗнпур процедурӑна пурнӑҫлаҫҫӗ. Вӑл шутра ытти больницӑри тухтӑрсемпе те видеоҫыхӑну урлӑ канашлама тивнӗ. Медицина препарачӗсем те, ытти хатӗрсем те ҫителӗклӗ. Олег Николаев ҫак тӗлпулу хыҫҫӑн республикӑра пурӑнакансене чӑтӑмлӑрах пулма, ҫак кунсем валли йышӑннӑ йӗркене пӑхӑнма тепӗр хут ыйтрӗ. Ман ҫынсене пурне те чӗнсе калас килет. Сыхланӑр тархасшӑн. Мӗншӗн тесен вот ҫак паянхи чире, шел пулин те, лайӑх чӗптесе ӗлкӗреймен. Вӑл мӗнле аталанни, вӑл мӗнле ҫынран ҫынна куҫни паянхи кун вот вот ҫавӑн пек ҫирӗплетсе калама ҫук, вот ҫавӑн пек пулать тесе. Ҫавӑнпа та ҫак самантра вот ҫак ҫынсене килте ларса е ытти ҫӗрте хӑйне хӑй вот ытла ҫӳремесӗр хӑйне тытса пыни питӗ кирлӗ. Анчах та пурне те шантарса калас килет, ман шутпа ҫывӑх вӑхӑтра ҫак чире эпир ҫӗнтеретпӗрех. Мӗншӗн тесен пирӗн сывлӑх учреждени, сывлӑха сиплес учрежденийӗсем те хатӗр ҫак ӗҫе валли. Юлашки ҫулсенче Раҫҫей тата Китай суту-илӳпе экономика, наукӑпа техника тата гуманитари енӗпе 70 килӗшӳ тунӑ. Вӑл шутра Чӑваш Енпе те. Китай инвесторӗсем агропарк ҫӗклеме 10 миллиард тенкӗ ытла хывма палӑртнӑ. Анчах та кунта йывӑрлӑхсем сиксе тухнӑ. Проектӑн пуласлӑхне икӗ ен видеоконференци мелӗпе сӳтсе яврӗ. Сычуань Чӑваш Ен агропромышленноҫ компанийӗ проектӑн пӗрремӗш тапхӑрӗпе килӗшӳллӗн Пӑрачкав районӗнче 100 тара илесси пирки килӗшӳ тунӑ. Унта пысӑк пахалӑхлӑ выльӑх апачӗ хатӗрлеме 5000 гектар ҫӗр уйӑрса панӑ. Ҫавӑн пекех юнашар 7000 пуҫ выльӑх вырнаҫмалӑх ферма тума палӑртнӑ. Проектӑн тепӗр пайӗ – сӗтпе какая тирпейлекен комплекс. Ӑна валли вырӑн республикӑра ниепле те тупӑнайман. Малтанах Муркаш районӗнче пурӑнакансем хирӗҫ пулнӑ, унтан Шупашкар хулипе районӗ, Ҫӗрпӳпе Ҫӗмӗрле тӑрӑхӗсенче пурӑнакансем те шӑв-шав ҫӗкленӗ. Проекта хирӗҫлекенсем ял хуҫалӑх ҫӗрӗ гербицидсемпе усӑ курнӑран хӑй пурлӑхне ҫухатма пултарать теҫҫӗ. Ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗсене те пӗтӗмпех китаецсене парасси хӑратать вӗсене. Республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев чӑн малтанах проекта ял-йышпа сӳтсе явмалла пулнӑ тет. Ман шутпа, вот Муркаш районӗнче те, ытти ҫӗрте те илнӗ ҫӗрсем питӗ ялсемпе ҫывӑхра ларакан ҫӗрсем. Ку пӗрремӗш. Паллах, калӑпӑр, специалистсем те ӑнланмаҫ, мӗншӗн, калӑпӑр, вӗсен ферми, ҫӗрӗсем Пӑрачкав районӗнче, а ҫав сӗтне вот ӗҫлесе пыракан япала завочӗ ӗнтӗ кунта хула ҫывӑхӗнче пулмалла. Тоже тӗлӗнмелле япала. Ҫавӑнпа та вот пирӗн тӗллев ӗнтӗ ҫак япаласене сӳтсе явса тепӗр хутчен тӗпчесе пӑхса малтан палӑртмалла, кайран паллах халӑхпа калаҫмалла. Пирӗн малаллахи ӗнтӗ тӗллевсем мӗнле? Ҫак коронавирус инфекци тапхӑрӗ иртсе кайсассӑн тепӗр хутчен тӗл пулса ҫак паянхи калаҫнӑ самантсене тепӗр хутчен сӳтсе явса тен ӗҫе малалла тӑсма май пулӗ тесе шутлатпӑр ӗнтӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Валерий Резюков. Чӑваш Республикинчи вырӑнти хӑйтытӑмлӑх органӗсен тивӗҫӗсем хушӑнӗҫ. 2025 ҫулччен ҫурт-йӗр хӑпартма е туянма патшалӑх пулӑшӑвне илекен ҫынсене шута илмелле пулӗ вӗсен. Кун пирки Министрсен Кабинечӗ йышӑну турӗ паян. Ларура пӑхса тухнӑ тепӗр ыйту Чӑваш Республикинчи ял хуҫалӑхне аталантарасси тата ял хуҫалӑх продукцин рынокне йӗркелесси патшалӑх программине улшӑнусем кӗртесси. Ҫак программӑна аталантарма хушма 234 миллион тенкӗ пӑхса хӑварчӗҫ. Вӑл шутра куравсем ирттерме, техника туянма, инвестици кредичӗсен процентне саплаштарма. Чӑваш Енре ял территорийӗсене пур енчен те аталантармалли программа хысни те малашне пысӑкрах пулӗ. Тата 265 миллион тенкӗ уйӑрма йышӑнчӗҫ. Ҫак проектпа, сӑмахран, Красноармейски салине кӑвак ҫулӑмпа тивӗҫтерекен пӑрӑхсене тӗпрен юсама палӑртнӑ. Элӗк районӗнчи Юнтапа тата Ҫӗнкас Юнтапа ялӗнче пурӑнакансене таса шывпа тивӗҫтерӗҫ. Етӗрне районӗнчи Полянка салинче тахҫанах ҫӗнӗ ҫул кӗтеҫҫӗ. Программӑпа килӗшӳллӗн ҫулсем тума ҫеҫ 324 миллион пӑхса хӑварнӑ. Пӗтӗмӗшле илсен, 2020 ҫулта миллиард тенке яхӑн ӗҫе кӗртмелле. Паян Раҫҫейре сутӑнакан пӗчӗк тата вӑтам хӑватлӑ тракторсен 95 процентне Беларуҫ завод сӗнет. Чӑваш Енре те ҫакӑн йышши техника кӑларма пуҫлӗҫ. Ҫӗнӗ йышши хурҫӑ утсем калӑплас ыйтусене Раҫҫей ял хуҫалӑх министерстви видеокурав мелӗпе ирттернӗ ларура тишкерчӗҫ. Раҫҫей Правительстви хамӑр ҫӗршыврах вӑтам тата пӗчӗк хӑватлӑ техника кӑларма пуҫлас тӗллевлӗ. Трактор завочӗсем концернпа Чӑваш Енре ҫӗнӗ производство йӗркелесе ярасси пирки ҫак уйӑх пуҫламӑшӗнчи ӗҫлӗ ларура сӑмах пуҫарнӑччӗ. Йӑлтах йӗркеленсе кайсан хальхи экологи ыйтнине тивӗҫтерекен тӗрлӗ хатӗр ҫакса усӑ курма май паракан тракторсем кӑларма пуҫламалла. Вӗсен хисепӗ ҫулталӑкне 5000 таран пулмалла. Республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев палӑртнӑ тӑрӑх, Чӑваш Енре ҫакӑн валли майсем ҫителӗклӗ. Инфратытӑм та ҫак проекта туллин пурнӑҫа кӗртме май парать. Производство хӑватлӑхӗнчен пуҫласа специалистсене тивӗҫлӗ профессиллӗ пӗлӳ пама майсем пурри таранах. Ҫавӑн пекех Олег Алексеевич пурлӑх, ҫӗр налукӗсем тӗлӗшпе ҫӑмӑллӑх пама пултарассине палӑртрӗ. Проекта хӑвӑртрах ӗҫе кӗртни Чӑваш Еншӗн те пӗлтерӗшлӗ, усӑллӑ терӗ регион ертӳҫи. Сӑмах май, ку вӑл республикӑн ҫӗнӗ ертӳҫин икӗ уйӑхри чи пысӑк ҫитӗнӗвӗсенчен пӗри. Федераци центрӗпе пӗр чӗлхе тупса ӗҫлени пулӑшнӑ ҫӗнӗ проект хатӗрлеме. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Валерий Резюков. Ку пирӗн кӑларӑмри юлашки хыпар пулчӗ. Эпӗ сирӗнпе ҫитес эфирччен сыв пулӑшатӑп. Чипер юлӑр.